primero sería pues incentivar programas de manera interna, porque si ustedes saben, pues creo que debemos de admitir que somos biólogos y que no deberíamos de generar tanta basura primero. Entonces un poco de conciencia ambiental sería pues aquí ahora sí que necesario, mente a fuerzas, para recordarnos nada más que dentro de esta facultad que es nuestra casa, que pasamos mediodía, pues deberíamos de tratar de controlar ese consumismo desmesurado de productos que tenemos y que genera una cantidad de basura demasiado grande en cada uno de los salones. Entonces yo creo que primero necesitaríamos concientizar a la gente, aunque debemos de estar conscientes, pero al mismo tiempo crear algunos programas y que en los salones que nos ayuden, que le digas al compañero, o que simplemente separes la basura en algún lugar y que al final del día de la clase los mismos alumnos se den a la tarea de sacar esa basura y colaborar. Acuérdense que yo les estoy hablando de esa integración que requerimos de ustedes, de ese apoyo, de esa ayuda, de esa voluntad que debemos de tener para que esto vaya cambiando poco a poco, ¿sí? También el cambio pues no es mágico, tenemos que poner mucha voluntad, mucho corazón. Bueno, tenemos la siguiente pregunta. Cuando hay malos tratos del personal administrativo, ¿a quién podemos acudir para poner una queja y si hay alguna sanción hacia los administrativos? Bueno, ¿a quién pudimos acudir? Bueno, se supone que todo esto es una facultad y que la cabeza principal de la facultad es el director. Y tenemos que acudir en caso de malos tratos, lo que es un mal trato, la persona directa a la que tenemos que acudir pues es al director, y después pues canalizar de acuerdo a la situación del malo trato. Tenemos que pues miren, en muchas ocasiones solamente se toma la versión de una persona, ¿no? Pero tenemos que ver cuál fue la situación, cómo se dio, por qué se dio, y de ahí partir para nosotros poder llegar a dar una solución al problema. No nada más siempre decir que yo tuve la culpa o él la tuvo, sino tenemos que buscar un punto de encuentro ahí para llegar a una solución que sea favorable para todas las personas, y entonces recurrir, pues ahora sí, como ya les había dicho, esta está relacionada con la anterior, quizás a cursos de capacitación. Tenemos que hablar con los empleados que cometieron esa agresión, y pues hacerlos sentir a ustedes que estábamos con ustedes. Yo pienso que se tendría que reactivar un órgano muy importante que actualmente en la facultad no está funcionando. Ese órgano se llama Consejo Estudiantil. Los consejos estudiantiles deben ser el interlocutor entre los estudiantes y las autoridades. De hecho, también una de las funciones importantes de los consejos estudiantiles es precisamente la búsqueda de soluciones cuando hay conflictos. Entonces, si nosotros reactivamos un consejo estudiantil y que además funcione con toda su estructura, lo que estaríamos favoreciendo es darles voz a cada uno de ustedes. Y entonces, en lugar de acudir directamente al secretario administrativo o al secretario académico o al director directamente, ustedes tendrían un representante que sería el consejo estudiantil, quien podría mediar en ese conflicto, ¿no? Porque bueno, a veces nos intimida acercarnos a la autoridad, pero si nosotros tenemos la posibilidad de dialogar con alguien que es igual a nosotros, que en este caso sería un representante o los representantes en el consejo estudiantil, y el consejo estudiantil tiene un vocero que podría interaccionar con las autoridades, entonces esa ruta sería quizá mucho más fácil, ¿no? Obviamente. Ahora, en cuanto al maltrato que algunos empleados o algunos, inclusive hablemos de profesores también que pudieran estar generando ese tipo de actitudes contra los estudiantes, pues entonces
el Consejo Estudiantil tendría voz para mediar esos conflictos. Y bueno, una de las cosas que queremos implementar también en nuestro programa de trabajo pues son la mejora de estas relaciones y de ese trato a través pues de generar valores tanto en los empleados administrativos como en los profesores e inclusive entre los mismos alumnos, ¿no? Otra pregunta nos dice ¿qué nos asegura que las propuestas que ustedes presentan se cumplirán? Si les van a dar un seguimiento y en caso de que no haya resultados, ¿qué pasaría? Bueno, esa es una muy buena pregunta también. Nosotros estamos procurando en la medida de lo posible nuestra propuesta de plan de trabajo tiene metas que se tendrían que ir cumpliendo, ¿no? Definitivamente en cualquier administración siempre va a haber cosas que se queden sin cumplir, ¿sí? Pero si no brincamos de una cosa a otra y seguimos de una manera sistemática y organizada las propuestas que se han ido generando, que se presentan en un plan de trabajo como pues entonces podemos decir con toda claridad, fíjate, no terminé no cumplí más que del 1 al 10, cumplí nada más hasta el 5, pero tú puedes ver que ese 5 al que yo llegué, esa quinta actividad que yo había propuesto, está completamente terminada, y entonces eso inclusive brinda certidumbre para las siguientes administraciones, ¿no? Porque yo creo que es importante que cualquier administración, cuando hay un cambio de administración, siempre se tiene que hacer el seguimiento de cuáles fueron las propuestas que la dirección anterior no cumplió, en dónde sí hicieron ellos o cumplieron con lo que habían establecido cuando llegaron, y entonces pues ver qué se puede dar continuidad, a qué se le puede dar continuidad, y aquello que no se le pueda dar continuidad, entonces asegurar que se modifiquen los objetivos de tal manera que entonces puedan ser alcanzables, ¿no? Siempre hay que hacer un análisis también de esa naturaleza. Pero entonces, ¿cuál es la mejor manera de hacerlo? Pues hay que hacer una planeación muy precisa de lo que se quiere lograr, ¿no? Bueno, mi plan de trabajo propone cosas que son pues alcanzables a corto, a mediano, a largo plazo. No propongo cosas que sean tan imposibles, pero acuérdense que yo siempre le dije que este plan de trabajo, aparte de proponer eso, cosas que podemos lograr, que podemos alcanzar, pues también hay que proponer cosas que tengan el apoyo de todos ustedes, de toda la comunidad, de los académicos, de los investigadores, de los administrativos y de ustedes como alumnos. Creo que es la única forma de avanzar, y ciertamente habrá cosas que no se puedan cumplir por situaciones adversas, pero mientras estemos ahí tratemos de cumplirlas. Los mejores jueces para ver que los planes de trabajo se pusieron y se llevaron a cabo pues van a ser ustedes. Una pregunta más. ¿Cómo piensan aumentar la matrícula? Sí. Dentro del plan de trabajo también hay una forma de difusión, de dar a conocer a la comunidad lo que hace la Facultad de Biología, cómo lo hace, por qué lo hace, para qué hace todo eso. Y sería una forma de traer gente, de decirles que aquí estamos, de hacernos visibles a esa gente y de ofrecerles que hay esta oportunidad. Es una oportunidad valiosa, y que también tienen pues este camino para ser biólogos. Entonces pues esa es una de las formas. Aumentar un poco nuestra difusión, no sé hasta qué nivel podamos hacerlo, pero trataríamos de aumentar la difusión de la Facultad de Biología, pero sobre todo interactuar con el exterior, con la gente de afuera, que a veces no sabe ni qué hace un biólogo.
Pues sí, definitivamente todos estos eventos que han ocurrido en la universidad y la situación económica en la que está la universidad, pues la han golpeado no nada más a la universidad, ¿no? Nosotros somos parte de esa universidad, entonces pues también nos ha llegado el ramalazo de una disminución, por ejemplo, en las solicitudes de ingreso a la facultad y por otro lado, pues deserción también, ¿no? Desilusionados de que, bueno, pues esta situación no parece no tener una solución pronta. Entonces sí, yo creo que nosotros siempre dijimos durante este proceso que entre las propuestas de los dos candidatos había coincidencias muy importantes y precisamente yo creo que esta es una de esas coincidencias, ¿no? ¿Qué tenemos que hacer? ¿Qué tenemos que hacer? Bueno, pues promovernos hacia afuera. ¿Cómo nos vamos a promover? Pues mostrándoles todo lo que hacemos los biólogos en nuestro quehacer, ¿no? ¿Cómo lo hacemos? Bueno, pues tenemos laboratorios de investigación, tenemos gente muy valiosa que está generando indicadores, estamos manteniendo programas de posgrado que están funcionando, entonces todo eso lo tenemos que hacer ver hacia afuera, ¿no? Tenemos gente que ha concursado y ha ganado concursos importantes de ciencia, tenemos mucha gente que se está yendo a movilidad, bueno, a lo mejor no demasiada como quisiéramos, pero todo eso lo tenemos que promover. O sea, cómo nos vean hacia afuera de la universidad a la facultad, pues es muy relevante. Todos esos programas, hace poco pues me invitaron a mí un programa de televisión, ¿no? Donde uno decía, bueno, este programa, ¿qué tiene uno que hacer aquí en la Facultad de Biología? Pero fue muy interesante, ¿no? Porque interacciona uno con la gente que no tiene ninguna formación en la biología y de pronto le hacen a uno las preguntas que pueden resultar muy interesantes. Entonces, dando a conocer, difundiendo el quehacer de la facultad, es como vamos a lograr que la gente regrese a inscribirse a ella, ¿no? Los problemas graves de la economía, económicos dentro de la universidad, pues no los vamos a resolver solo la facultad, ¿no? Pero sí podemos poner nuestro granito de arena para que toda la universidad recupere ese gran prestigio que siempre ha tenido. Bueno, finalmente hay dos opciones. Una, que hagan un cierre con algún mensaje o propuesta, o que respondan una pregunta, la misma pregunta a cada uno de ustedes dos. ¿Qué preferirían? Mensaje. Bueno, en virtud de pues esta situación que estamos viviendo actualmente, que es la elección de un candidato para la dirección de la Facultad de Biología, yo los invito a que todos participemos, a que todos votemos, que lo hagamos conscientemente, que analicemos. La gente nos conocemos por lo que somos y por lo que hacemos, no por lo que la gente dice y por lo que la gente se escuda en esta nueva dinámica de redes sociales para bombardearnos. Eso es cobardía. Lo que hay que hacer es trabajar, salir adelante, ser personas de bien y poner en alto el nombre de nuestra facultad, la Facultad de Biología, y de nuestra Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo. He dicho. Bueno, yo creo que ese es otro de los aspectos en los que estamos de acuerdo, ¿sí? La Facultad de Biología, la Facultad de Biología no son solo los profesores, no son solo los empleados administrativos en general, o los estudiantes, ¿no? La Facultad de Biología somos todos, y entonces, pues yo creo que lo importante de este proceso, que además es muy relevante, es de que sí tenemos dos visiones ligeramente distintas de lo que debe ser la facultad, ¿sí? Pero finalmente las dos visiones lo que buscan es que la facultad vaya avanzando, ¿no? Entonces, ¿cuál es el mensaje que yo les quiero dejar? Que pues revisen otra vez, si no lo han hecho, que revisen realmente las propuestas de trabajo y las analicen, y mañana pues emitan ustedes una opinión por aquel programa que les parezca que puede ser el mejor para la facultad. Pero piensen en la facultad, no piensen en nosotros, porque además, bueno, Ramón fue uno de mis primeros alumnos y yo lo aprecio por eso, y me parece que
lo que tenemos, el mensaje que tenemos que dar es de unidad, ¿no? Aquí lo que importa que es la facultad, no yo, ni Ramón, ni nadie más, sino la facultad como un todo, ¿no? Entonces, bueno, la facultad somos todos, muchachos, y mañana emitan una opinión pensada, ¿no? Gracias. Bueno, muchísimas gracias, señores aspirantes, consejo técnico, señor director, compañeros observadores, público en general, profesores, administrativos, alumnos. Los felicito, me da mucho gusto que se lleven a cabo este tipo de ejercicios. Créanme que nos va a servir para madurar este tipo de mecanismos. No todas las instituciones llevan a cabo este tipo de ejercicios de diálogo con ustedes. Y por lo tanto, para cerrar, porque el tiempo es muy corto, y recuerden que a las 18 horas debemos de retirar todo tipo de propaganda. Sean ustedes respetuosos del proceso, es su facultad, respétenla, y una forma de respetarla obviamente es con un buen ejercicio democrático como el que hoy se caracterizó. Los felicito y muchísimas gracias. Soy parte también o voz del Consejo Universitario. Me va a dar mucho gusto rendir cuenta de este tipo de ejercicios. Muchísimas gracias. Doy el uso de la voz al señor director para un mensaje importante en ese sentido para todos nosotros. Gracias. Bueno, gracias. Gracias, licenciado. Efectivamente, creo sin duda que debemos estar contentos a pesar de todo. De verdad, cada vez se confirma que somos una facultad no solo digna de la universidad, sino vanguardia en la universidad. Yo creo que fue un excelente ejercicio. Gracias por su asistencia y sobre todo gracias por su participación con las preguntas. Quiero aprovechar muy rápido dos cosas. Recordarles a los que hicieron el favor de sacar una butaca, la regresen por favor al salón del cual la sacaron, y muy rápido. Desafortunadamente, la fecha de mañana, que es muy importante porque será la jornada de auscultación de las 8 de la mañana a las 6 de la tarde, va a estar de manera ininterrumpida fuera de la dirección. Van a estar ahí las 3 urnas, una para alumnos, una para profesores y la otra para administrativos. No se suspende ni se restringe el horario. Hay una invitación muy importante que no hace solamente el señor rector, sino que hace el consejo universitario, los sindicatos, los jubilados, los egresados de la universidad a participar en una marcha nicolaita. Ya ustedes escucharon, efectivamente la universidad está en una situación crítica y requiere de la unidad de todos los sectores para lograr un presupuesto digno, suficiente, oportuno. Los que vayan tengan la certeza, vamos a estar por bloques, vamos a ir juntos todos los de la facultad. Tenemos que asegurar que sea una marcha de verdad ejemplar, respetuosa, ordenada, propositiva, y hay un compromiso muy importante. Terminando esa marcha, todos debemos regresar a nuestras actividades normales, estudiantes, profesores, administrativos. Pues hay tiempo suficiente, platiquen con sus compañeros, es importante que emitan su opinión en la urna, todos, profesores, estudiantes y administrativos. Estaremos ahí para ayudarles. Muchachos, muchachas, aseguren traer una credencial con fotografía. No tiene que ser necesariamente la de la universidad, puede ser cualquier que tenga fotografía, cualquier tipo de credencial. Otra vez, por su participación, muchísimas gracias. Mañana yo creo que será un evento histórico en ambos sentidos, daremos un buen ejemplo, estoy seguro de ellos, y bueno, que viva la Universidad Michoacana de San Nicolás de Hidalgo. La cita para la marcha es en lo que conocemos como la Plaza Morelos o Plaza del Caballito. Hay que estar antes de las 10 para organizarnos y salir puntualmente. Gracias. Avi, sí lo probaron, ¿verdad?